I ngā tau o mua, tērā pea kua wareware i a tātou ngā kōrero a Don Brash mā, e mea ana kua tō te rā ki te reo Māori, ngā tikanga Māori, ērā momo āhuatanga. Kāre au i whakaae ki ērā kōrero, whakaaro ake au he aha tētahi mahi hei whakahē i ērā kōrero. Nō reira i tono au i tētahi tūranga i te akomanga reo Māori o Te Wānanga o Aotearoa. Nā te riri ahau i tīmata ai, nā te aroha au e haere tonu nei. Ko au tētahi o ngā tauira o te, o te wānanga, kua 5 tau taku ako te reo. I whakaaro ahau me whakataha au i āku mahi me aro pū ki te reo. Kāri i roa ka pau aku moni, nō reira ka, ka tono au i tētahi tūranga. Taku waimarie i wātea tētahi tūranga kaiako. Hei aha te mataku, mahia te mahi. Me whakamātau te tangata i ngā mea katoa o te ao e kitea ai he aha tāna e pai ai.